Insa no dereta my uncle arenge asambiretu kuna morocha kunde ndago na mauga yo muberoya sampat mauga aywa marabu kabisa aina muberoya no arairensa insa no my aunt oyuru mswati mabotata araire mauga na barensa na morochega ata tara era bado matega nenyaruka ya mswati mabotata bado na bondo chenga mauga enale matatra era uyulenga ogende school rumwe no mwana uri mwaka 3 months arenge na enyaruka eri ya minjoreti omuriro no bonse barenga ase rumwe unanchete bonchukana na bondo cha abantu bayete ngatebugol ne tato meno yere tali ngonchoka koru mayaga yegesona koru se dirisa ya rogol ngawara kiwol ne mamo mino na moisko mino yani eba yete mpaka to kunyara korora kieni kyo monto egento ari yoka na maugoka ekenyore igo kire no mujano monene ekenyore kire no bwoba ekenyore bantu bari korara chinyomba yani no ene mbeba ne bugiga no bunga gusene insagara ya karibati ikiru monta kuminga na injere ro injena injeri yaikire kimambi nalibo gukisa 12 naliyo mugambia guika naliyo turangiria abana bali banye gusira njuguche ntutokane magutubori yani muri no bwana mamu mino na tatu mine bakubosa yani muma itimba imugiti chironi korwe byundi magotosomora liruga ligotanga ati payment for organization magotobori muma itamanga itoko mate intumba na gotote nkirende mo kunyakurera nandi nabiye yubaitete ngakira ngayuri nusu liberera ngasoka ngende nganyata nabe kiro nara sigura makona magoro ngachikumukuna tari gukwa na misiko mtono araire sabu nena temete kumukuna tari gukwa na mama ngenda guchira mume ngamukuna tari gukwa Mwancho muligiri Gusii Voice karibu sana. Neri tukolinde ntego koletera mugano bo wichana sana kurwase ekenyoro kia matongo igigotoka myanya makoroto igigotoka meye ward ya Gisima aiga kitutu Masaba constituency imeye county ya Nyamira. Chiwigyanga ibere chietire ya matemo y'abantu bane kuyira nyumba se mubasokana bumuriro oyo korekanete gaigana gusamba abantu bane guika usiria magimabo kegima. Just imagine one fine morning okoboga kwanyoranga family yagote yonse abantu barenge biya mwaboka mambi mwanyoranga mbayo nekikia baitatali boroire omulero story ya yaberige ko leta maswali amange sabantu abandi babere ba contenga makna itotagotaranya makoro tora amanyanki kendrete ngikia beiroro bari batigarete mbarabia baiganchira kitora konye family asenchira ya mogoseyende nakiagera nabangesa bali kuri busongo wikachinse chiga cya Nyamira county nyamakoroto eliko manyanki kiakorekaneta se family igana bwo ko baletera mugano elitoranchira kitora asire bali batigarete asomo cyoyo iga onde ne family maika yane kero kurigeri enyombeli ya yete yetigarete nere iga nonde gaiga sencho koganiko gamba ne family litonyore story kamili ngikiarenge nabo igonchira kitora bakonye asi bali batigarete asomo cyoyo iga mark 19 korokwa Gusii Voice karibu sana waka mano pole sana si aya banyolera so nke naitabira mbiyamo na soko cha batorora utara saa tonyolera sinke samali tanga kuruko angoro ko feripo nyamba na ndo yubungwenyi oyo nendugu yane naende nere ukumbwatia na watu atubeka inego abotokinire tamo kunarega pole sana nande sinje mu basukana bo muliro yo wireta bugima bwa endugu yago murugiyo n'abana bae tate bango nkimate kuri story iga asabali girete bali bakuri girete chinsejiga a story yo muriro yo etonyenyorete chinsange kumekya mambi kubugo chigukia nali abantu ko bagusoka bakonyora umuriro ngokora ze nyumba ontete yumentinga inga kyumugiro yo wansete onekero tonyote umuriro no obwokira abantu bagukurerana abantu ko bakumyoka guchaga iga bakanyora abantu inyumba igetugamirerete kugwa iki imorero nyengeire ko bakuri kororanga abantu ambaruto nyumba
bagotema kurigina kwetie emete kurigera ing'ang'a kinyomba imere bakanyora ng'a abantu bang'o bayirete nyomba ekero gochete gokimambia bona abana aba bari batamete mbachete bagatura abaamate kero bakari gocha nabo banyorete ng'a abana batete ng'a tata na mama na muswati ominto nomochokoro otata no bayirete bonsi nyomba yani ria bantu bakabagocheki banyoreti onde banyorete onde banyorete mebere yete no barenge mena kindu aikire kuya kuyi kabisa baire bakayia ego barute nyumba iga bare abande bare ribu impari tari mebere ya gororekana tuzibangi gure familia ino mbarenga muri abarenge maiga mbarenga bare mu murumino n'abana barenga bwate abayite mbarenga wekera bauna iga buna turiga nkitumanyete gure familia asi familia yaitu yo mugaka cyari sangwenye no mungina bisieri bosibori go twanyorekane twanyoretu abana kianda otware turabamura bane n'ekinyaruka isano oyo mumurumintu nabakinete asikinga ikingira kinyoro nabakinete bwati shidende akaikenga kiyayo kunyoma akanyoma mu rubyoye cyaki bakanyora abana batano abana batano nabo bakinete bujamba genda tosomya abana babaze kinyoreke ntubwati ntugwetimanga nande lakini bono umubasuko nayo yotonyorete tutomatinga abakoleta amangana yambara byaba neshida yagereta yonse kanyare gakorekana ntubwati chibu nesinginjo tukanyetenge serikali ngo torigeriere toretere ng'abantu kibanyare kandi deko gosababisha amakweri y'abana bamindu bitkeriga lyo mubasukano bw'umuriro murenga nyomba omuntu orenga nyomba asa wa nagosia umwaka no harenge uyo leo ndugu yane no mongi no harenge na umwana uyo nyaruka yae no harenge no mwana wae na nyaruka ende umukogoti no harenge ase nyomba yo aba bande babere igo barenge ase nyomba chikoni no baraire babere abo bari kibarongo umwana mu muri atari ngororo igamenyete ari busongo asakonya kweta makonya kuriye genda akonya gusokera uyo bona uri mu muromonene ere no arenge naende na wamenyete no murugyo ya umate ubu mabwaye asokina gocha aye no mate no murumo abo monene type kia mu murumi nare mu murumi tukuna tukinete gaiga twari kubwatana na batukinete tarenge muntu manyete kurwana segi tarenge muntu kumana na muntu tarenge muntu bwante bitina nonde nabakinete karo mororo igo nabakinete umuntu nembwengia umuntu tabwate mangana nonde bwenzi nonyene kinyoronke mu manyete ngana umuntu tabwate mangana nonde tabwate shita nonde tarenge mwibi tabwate tabiende ko tambe tabwate n'umuntu oroje urigerera umuciyo nabatemete kuyarenje ngakina nje ndoshi mucione bana banyorege ntwaho cyakoria bana bakina sengerere ngije nakikyoraje kurwani umwana unyagosira konyobange nene yo byasere go join kisi university Friday yeri nabata nari atakere ko kobujya kuzukuru mwana yo munyaruka nari ariko ko Friday yagende sukuru takiye bakini mbuci tigukia haiko ko bunyambu cy'isukuru bono ekero mokunyagote makuburi bende etari report ya serikali umuriro igase nchendo cyene nyomba nene ngo utari nyomba tari ko guta nyomba etiri ko guta nyomba ekororekane nyomba n'abantu bacite nabo basambete musambirete nyomba ekiagere gotebekana bantu chichubanji atotange petroli nero njaje bacite ne petroli nonyene kere konyorekana abantu bacite kurusi bingese biri byatigarete nabo banyote mu muro yo minto nabasibira amaboko iga agiyete kasibire ne waye ginereye gutoira uroche tigarete gaige nabasibira ne tiwabo okoranga ne diga bwate twagasibwa bakamanya gusamba igo murango no togete kuigwire murango tukoigoire ekorekana batindire magasi kari nayo akora babutorete bagatumia kweta kurugoro ikiagerera undi entanga ndibachite yarengeri tukoria Jumatano uko bachite bakatagura umurango uyo no tuligereria na boro jara manero ororo ya marabari so murango bakatagura ekero bayuba abachi kurusiri omori omwerio likagugo chinyomba yomori likaba tabobora likagera karaji kumureka aba bagatama
na ritukeri batamete no nechirani ya ibori tuchimburiria abantu bakore na bakarengeri korokende na baigwekanire bagatama bakagenda bakamanya ko ina ritukuri kwa imorogo bikobwati bona ari bakite iyo Jumatano mbakite bantu mbakite bagatagura umuranguria sali na omwiriyo akaigwa kerata bako atongieta yakari kumureka ngikiaba abantu ore bakandareka baigwekanire bagatama na rekonye gikurukia abete konye ikirani yetu mwinaye uyikweru chimbori ewe rero kari gukona chimbori cyane cyagari kicyakire obutuko bwo pegere kagera bagatama bono gutama kuri batamete bakamaye guchikoira na bono na riri tuko morogo boyo bwara misi marogo babono na ribayiranete bono bakacha gweta egeitekera bagiaciekirete baite tugusine chimbago bari nete igoro bagaeta bagacoa nyomba bagacha bakaputura kare kandi batiri bagaeta bagacoa nyomba ere natogete kasibiro mago negechanga aba bandu munginoje no mwana oye nyaruka no mochokoro oyo barabugo bayete batari ko bare nonye no gutambwa ngwara gutambwa chisura cyabo barabumbarabe injiro chikainipi mwana oyo munyaruko oyo kabere class mochokoro yo kamwana gake kemitinye 3 nando oyo nde nangina barenge yo nangina wabo barabugo bayete pi nonye no libuturia buche twasi barenge tende nkeyo kyara korakana bana nyombaga iga abantu mbarengo batano mwana uyo sogete kuru ngakiasogete kuru nyomba mwana uyo gasogete kerachiete gutabuka akanyora akaigwe korakana igwete iryoki kachi gosoka gocha ero akanyora baria nkuruwani gubare korakana ngoitubare agatama agasokere tirisa akera tirisa akaminyoka agacho gutura bari nyombe ere next chikoni no aruseti abana bara chisare babere bakacha gutama bagachikoyusa ase chai rutuko ili mwana yasoka umuriro konye umwana agosoka konye bono umuriro wekirwe lakini ese imbali bagosibu mbarayo uta korekana nyamuriro bono tarauto bado ngosibu bane ngibako bagosibu na konyonsi abantu mbali nginyumbi bakonyonsi bako banyonsi petroli mbanywete petroli no mwana onyagosoka na nywete na ile petroli ye bona amincholetiriria anyora ngabanda ngutoita bagoche akamincholeria magoro ime agasoka ucheru mwe agasoka guchitirirero goro akamanza kuminchori kuroro na umiete nyono muruyu bona na umisegete igo abantu mbasoete nyumba bagasiba mu rumino igona bikonyarega namba zibete na makaya na bakanyaraga mbakazibete na makaya no mwana oyo muiseke na bakanyaraga mbakazibete na mwana oyo muiseke na matesa andi babakorete tutamanye yes kera igo chichibanchi togete chepe jibeto nchitogete chichicha chintene petroli abikonyaraga namba atagete mwana oyo iga aumie batete mwana oyo aumie yo kera yali konyarega nangamba tete ko muhamu era na bakorora ngamba na bari ko mukuru bone target ya abantu abakorora yarenge abayibori no muiseko oyo no mwana oyo moke ikiara nyamba imetio mwana oyo moke angalia na bari gosokizika bakore kwa batu kutokiziko bakore kwenda bona ba na be yabo yarenga abantu batete naba bana yes pole sana gaki nilingana liko musana ono ikibiki gionzi gyo kolekana kama utama guchunguza mbuya nkirochia panta baratu kibakubuni mumro mino bona kulingana na ngende kuna gekorekanete intura abwata abali buyanga Kenya kanete lakini rende kero uchunguzi ngende okorerwa abantu bari tuaire tu abantu tokari ku statement nechisimie chiko una chiko beko chinkwano no bubisi gocha ngibwa kwana ngekorete ekororekana abantu bande mbaro bagendete kubwatu abantu mbale nchire kunya batebekana basoetio koboko ime abantu mbara banyorekanire baranga abantu bane kerana chitikero kaigora abantu naroje mbane balete tubuzwike gambero nga mbakorete mbagusikanite na mangano gukwa kwe familia yendugu yana nweze chimoyo chikonya gukwana nga ande kande nyomo yo mwana oyo mwisikene neburukanite mbate betenge nyomo yo mwisike nero neso ateime ukutsa nechangie tikero kendo sokumia kwa baibuli apa bono ojubone kotebekana karo kendo yo nyome to mwana oyo kende nero korete bono nturanyo ruchunguzi kamiria tutenaki
ningokorete imusingi link noruyo ngikiarenge na kianyarikanete mpaka igacha goikireke lakini bono nabigotebekana nga kero kendo mwana oyo na nyoma yae nabera sokoba changiete asokosira abaibori aba bale Gwate mwana one skuru atakire kwenda ichume yale kubwati ichume iyo eyeyo wana ramisi botuko kuna bobuki abo kimame airwe akwabu airwe skuru mwana nanyomire ninyomeri nga nkunyomare taringa gose chiombe cyakanire tari gozinga bintu kamu gwiste ya ringene kamu gwiste maybe before after that ndio tumanya corona kitoko nga kinyoma ya renge kuna ayo ndugu na maybe kwanya ko nga kibamenyete kiba mangana nya go cyangwa mba nku na barekende ite kuringana na enyoma ya iki ari korekana ya renge yenga kienge ntinda twara bari nga kerokende ngero bare kubuna kerokende keso inkwana chia edanete onye ya renge igajite kerokende ngaki onye mwana we otebiri wache go churi go so sukuru kerokende abuno ishite atokereza singa kichinge no ntamanyenga ngikiagerete kwikira ebana bayibuli bakumurangiria cyo kwande school bakumurangiria cyo kwande school no mwana unkaga iga gusa mwana uri bwa bando bamuraina riti kuno mwana ugochanga akora masomo aya kuchakira abo aende kunyoma amaye kuchikonyoma etoke nanja gachiti mwako wewe igo koranga na bera tumija mugachiti kuringana ikegera ase abantu babwatire igae gotebekana ngana oyomo kono lende yaikire koba nande it's a very unfortunate nilingana litalirigia sana asa abantu batuligerete boniga abantu bari siko baiga abantu baratake ko igubuna mu rumu aho manene wo kwana neba ni punishment y'umuntu uratake ko punish family nikira umuntu ko punish baka abantu bari innocent na kintu icyane te no turi mu ijano nga inkiki ariko gera abantu abonsi pinonyo kidi motori yarenga onyo gantu kiarenga ororo yariko gera asamba abantu abasamba bonsi pi ti mocheri ko kono umuntu oyomo nari mocheri riko soba soro n'abantu ndiye tesi bantu tumanyi turi manyenga yatebekanire no bwate deni gusino bwate riko sorire ko utakere oirwa seke gambire gosoirwa saba gambi bago tebi nkyo bwene dokora itori nyore tukwetera njerende yonsi igori chete goikeranga na makweri toroje Bosio tuligereti by the way it's a very very unfortunate thing yani gento gete kyo kumike cyane tie bagusi by the way bagusi ensengima ni gabantu bai cyane tetari gento kagwaide ketari gento kerya kawaida ekene gento kiri cyane sia bantange ensengima ekyero kusiria abantu bana se familia ya munigere gento kyo gukumi no ni ntuto tabwate nyono murembe no ni ntuto bolire gutwara umurembe kyagera ntuma itinga inkike ko chakunyarekana iri amatuka kubwati igotogo cha gojeri twensi toitu no goitu ko na kugocha ko gendera sabo ubugima bwitu bwenzi nakibone kunyarekana chikoba ntubwadiri chibo inkitogo kora ntubwadiri chibo kyarabona twatigiruba obwo bana nasimore nonye nabantu bari gutacha muchiyo nonye umuntu gocha igateyo nabato igesunde ko bani tutuka tutigarita no kubuta ndo cy'abantu bari no ene bute yiyobo iri abantu mutaju achita umuntu ochitakero na maiso umuriro uri woka nikianyarikanete igago chikukenjere yose nyugutirimbuka ache nyawe umuchiyo ure shattered completely imagine abana mbatigarite umuro munene natigarite kibarongo nchiroro umwana yigosogete umwana oyo munyaruka wano umuchiyo uraire yore muchibo bwoba n'amakweri abantu bane mbari mocheri na bari mocheri tari bantu neriburia ire tumochere aso umuntu kurigereria ngiki yaruje tu nyumba ke neribu tari gento ikiagera no ne tibyo yoroje iga ebichiko byari kutumeka kubuja liburi likobeka aso burangeti bari batumegete kuba bogoreri kubaira mpori moche ndonaro ntisenje mu muromino narenga umuberake nero utigarete tari no ne mite no butambe bwaye kuchakera ga igatayo inguchakera okumorora kuchakera guchumuta ase bantu bari baturigerete chinsechi nare uratebe nga bono lende aikire koba bono paswali bagotenga maji ya kimoika ayasole kende neba togandete kunya kurigi obwaine bwe kikyabete mipango kibi yahabira ase family sofa kuetera chinga kiechiboga bono tore ase family intobwati ntoranyora
ingi kegwana tokoba ikiagara bakure abana batigaire enche nare gusaba origereretie genteke naende ogendete kurigereria kigendete gokorekana ata utware gusaba ara akonye nchirende yonse yakonyara gaki abana aba banyoro gokonya abana aba bakore chisukuru ababara abari sukuru bakore sukuru ikiaga ne candidate bale kuna bono iga abasinyira nkibakwira na chisukuru nyonye ne gitabu mbabwati nyonye ne sanduku tabwati uniform kentonkeyo kiarugete ase nyombe kinonye gekororekana gekorugu kende gyonsi ibinte byonsi no byagerete nyomba kende gyonsi nkeyo tuganiti tonyoro konya bana baira ne sukuru efisi ya byakanu umwana yo manene kiaga nakorete form 4 agakora mamba amangana prefetching ya catering kaki ekiagero tigere kuno muiburi asabana abamuro yo monene kaki banyo tonyoro muntu amubwata okoboko amwegazi atenene kuno muiburi asabana aba omwana kuno yo mokeiga atakera nyoro muntu ore ange mono nasare naendo muntu kumoro kyobwanjani mwana omunyaruka omunyaruka tromelia neruru kina maisaye anyoro muntu amwike ngange anyoro omuntu okumobwanjani egero mwana yachi kutwara ebirengereri birebya amayo chiko ko nari nerara chwekera masomo aye atokonyero mwana anyora at least yeke barua kibwenerete kiria konyora gento tari kirikyo yo kungangana aranyora gento geishaine gako abana bamwabo kako yoso nonyo jotagete kokonya konde na bakoraki nabe kunyarikana ni nyombe guna tokonya kurwani gatari bezo tubate tokurani akaraki kose neke koera egere baje gutwara ngana barum ikera bayuri abazire nyo batutigete ano batutigete tokobera ano batutigete tokobera gakiba abasamaria baje bari nyasa kunire chingoro cyabo bari akunire imeye birengere byabo naende barojekere mbamanye tubotaka nguna bokoba mbamanye tubotaka ngendoki bari wanja gakibaso yo maboko aseme buko yabo egere bakonya abana aba babyoke mucyo yunure gamuntu tayo ubwate gasi tukuja batenga ntubwate mugambi ntubwate muntu kuja kukonya abana aba nabo turi kuikera kuno turuke timbwati gaji timbwati kene cyana tegere nje gweka abana batigera nabo turaba abara bange muntu omuntu kunyara bari ku abana bondo batigire bale lioteri tinya tioteri nyibono na baro bono bojazi tore tioteri nya abana bari okurigeria mari gagwite kutanjiti kibaronge kiganire ngakire nabo bari babere ibarongo ibere naende ne candidate bare form 4 bono omwana urarake nori naende naro zanyona abakuba kuchikosoka at least gakikurwa sibare amatuko ne metinye tigare bakora matemwaya kakikuba gosoka basamari bari abana kuba gosoka bari sika ababeka sibaranye nono kunya kubabusera iga pabe pisi mwana nyona bwate gento kiria tagete tachi ko mwana achikotware tamana kutaka korengera ibintu bibe maminje yo gusari ubuguma bwaye imagine mu busi abane candidate batagerero cyo gukora matemo mutinye umutigare bayiboli babo abana bamwabo bari moceri nandi bamanyete tali ati ne mbatare bobisi negendo bamanyete ono ntenga giga jabo ngakibara ikaranze no mbara bose matemo ngakimole mbege bagatwara paka netyo gokonya koroko nene paka netyo bwanjani boro bonene paka netyo konyora abantu bari ngange muno asibale gakia bagusiba minto nabantu bense ngimazi baroje nche nare goza bagaki umwana yanyora sakuche abana abanyaro gokonya nabaru baje kwimukigesa kukia mu muro minto baje kwimukigesa kukia mu muro minto asigia tigarete mbaisa ine bakosokigesa kukirore eto kenga mondo naro bangete lingana eliga ando ligirete mugano wa kira gambe nere gaki inche timbo atiri chibwa sumondo yo na nyasa uregoro na gwateri chiwe kere mangana yari kubangwa na gwekere kuna chitego ikerana inche mono gusaba kwane naga neti inche amona nabatore bona sumo jesi tutenene bona iga just eto nyenyorekane ase family yo yendugu yane
kuno gusira kwa basirete tumanye umaene ngai guchakerete ngwachitekera police ase kuganda ko bwatirinda mangana ayangakia yona chitukoro kiagera bandaba intakataka kumanya bandaba ngati bakororekana kwa suspected chimbandoki nabona kumetikera nabantu nduchinga nabo bwende kwa mwanya bantu bwate babende kwa bani birenga libya bamwe kwa bantu bwanjani lakini tinao chinga mbale bantu bono bale bamana ikiagera ikirogo tsirio mbugimo bw'umuntu kwabo siripi umuntu nyasa atongeta mwaito bugima bwaye ukwirwanirira se chinjira kiyaye tari mu ibi arenge turanyora riboto se mu ibi arenge igona arenge no gwichana konene gona kumetinga boninga kini muganja pi ukasoka kabisa ngambugoretie ezira yenda to ito mondaku gona arenge no gwichana kumuitalende bie iga kibatari goitoyomo batari kubaitoyomo yomo lende ekerbono tokate chisanduki nye ekero ba kutokora chisanduki meria mpiki chakiete kworo kiago cha story very sad mwako bumu spati no arenga mange banda no arenga mange sabantu balie babwatire mbaro jina maisana ando ninale kwaro jotambwete kuro kenyoro oyira tambwete igona tambwete mwa oyore ekamati yae oyore moko yoito kuruase toruse timwa omuswati jaki oyo ole kamati yae nere naro chorora saba kwa abanya nanyo te bale bane wono lende justice tiga korekane obwene bwa family etiga butoke asenchire ya mose yende murainaro temire ko baikange ase lingane lyabere ase nyamira gaiga elio tumwakire nere mbya mono asa abantu barigire tiga gotera asa bagambi bare gaiga batemire mugambi tayora taraika se kenyoreke mugaba no ikire mwesimi wangoko tumira bantu ya ofisi ya ene gaiga na wimenere tubaganye tento yungo tabare naende noena abande kina abagambi nabange batemire gocha at least ntrate ngambara to ikangange bato igete ngange twari kubasa barende gaki kubako cha promise kiri bakuru chinyare goikerana kiri chinyare go to moyo na tumanye tunyare koranga abana bakorike basukira tua ekenyoro nkiyo kwana yore amangana ya sofa ekenyoro ekigo kire no mujano munene ekenyoro kire no bwoba ekenyoro bantu bari korara chinyomba yani no ene mbeba nebugiga no ibunga gusene insagara ya karibati ikiru munta kuminga na injere ro injena injeri yaikire iko tuli no bwoba bantu kenyoro kimekere no bwoba lakini ngitene na mwana tkiwa dena ki ka kenya ndi yari kunyarekana abana abanyoro konya egere bachikonyora siba koraki bagutenera nimaitinga abantu batulikireti chinsechiga they will contribute immensely to sekosia na igo ndi bonse tulikireti toyikeli mono asaba korete gente kigana bo iga serikali eteme konyoro boene bwe family okuno kubusaba gwitu boene bwe family bororekane tonyore chasi ngaki ikena kikyanyare kanete koikero gusira kwa abana babamita tutaraje gukora alia asanyomire mwana oyo banyagocha antwanya korra timbu ati report ende nanyo kubondo chira ige kyara kuna nchori otigari tegaiga tinda anyora report ninga mogene nara urura asete ochire ko barora kurwasike tonde yonya gwa so fa bano mubwato boiri kwikira guchioro chi kibiri chiri bo boiri mboyo ikyara yari chigwike chiguna chie senga kiyai yaikeire umuntu olengo moiri no uri ore konyoru neringane ririmo kune kegima na goika osaya tumesimi oseto igunjerari tubwati abari abo ntubona ubuntu maitinga ntubari tinga boiri mbaro esadi abai chinguru nani maitinga abantu batulikire tingotema bali gukora egento kirakonyi family mbiyamono gaki biyamono soga bana biyamono tinganya saba sezeni ntuba riganeti asogo konya kwene kunyarekane nandi kugende gotukonye na intu toirandiri mbiyamono nonye nejisimi nabona ntu gwaga totaki akimwata konye tenare tuanchirenga umbuya mwakore ndura takamba naye no muromo ne bumuchiwe namba yawe seminary namba yani yesimu igere 07 14 18 76 44 07 14 18 76 44 Arambia mono tigatonya ora bande tukwana baro ndo cha bageni bachakire kucha bange nabo tukura bali bamura gamba na baro then mako enda mbiya mono nako ni jinga kinyalo wancha muligire tiga nchikanya ora mumura mono nebo muchiyo gane ra chito ambe nere
ase gitari getambe mono tochiandare nchema connect group. Mancho maligerejo kurigereje negas teli pugeti you can see so jama ay Nangira nga ero chula yo na ruete sa no the late uncle araire tu na muroche sa no the late my uncle arenge asambire tu na murocha kunde ndago na mauga yo muberoya some parts mauga aywa marabu kabisa aina rumo beroya no araire nsa na inde the late and go chama nsano my aunt oyuri mswati mabotata araire moga na bali nsabu na murochega ata taraira bado matega nenyaruka ya mswati mabotata bado na bondo chenga moga na mata taraira oyuri ngo gande school oyiga bono nyomire oyo nyomire no na mukambo yo bagotera na the other room mate na boto orki na bogo buka seru muyenda there's this other room mate room eyo no mwana uri moko 3 months arenge na enyaroke ya minjoreti omuliro no bonse barenga ase room eyo ngiye kugera mu nyaruka igokora barusiti kurwa kairurugo kwa na rika baba igwete as per my own thinking eba enyaruke nene una barairega robango prepare ko gande school ya ruetega ikachikoranga nkiya ora kikumotion kere kuchimoina paka manyaro iga bantu mbaso ete nyumba bali barenge abo bachite kuba baso ete nyumba baso ete nyumba but ono oyo minjoreti kuruga unakwara saka koraki agasoa kitanda nyaro bone nduke musi kitanda nyaro ne carbon monoxide ile nandi kanyara bali bachire bona ndi kanyara bali bachire bona bunasokaga agachikosoka ari use isena ngina mbale mwakanyora mbayo akaimokie simi neke fungwa kanda kwa chibarongo chama bucharenge the other side echikoni ya mwino pole sana mwancho muligereri ntete mwancho muligereri I want you to look at enyombe bunere abana baba ligereri ichi chisani rurali yani ligereri ndo chisani unachiyetali ligereri bitabu abana cameraman yana isiko zoom in uchali igane pan you can see oje side ebine bituma byalenga kona aliye rogana ebyo nabyalenge kwa konyora plan aire school because this ilitukelia ingilia Friday ko report yalenge Kisii University ebine bitaburo chipi abana biyerete nsa mwancho muligereri yani ligereri bitabu abana buna biyete kaiga ene taye regali karakurgereri rumwe liende ene karakurgereri mwino kaiga mwancho muligereri kuchaga iga ene sanduki maybe abugurite bitabu y'abana n'ibintu binde yani ligereri nyombe bune yiyete yani yiyete bakega ikaransa pi ingana riko
mwancho muligereria buna twakwana na yanko ya omochio iga nyamakoro to bado imbura yatule nyingi sana, that's why twabekire chisweta na toiga ime pero kuligereria background ito na bokora imbura yatule sana. Bono iga chinseme chiga chia nyamakoro to igotoka Gesima ward itutu basaba ime county ya Nyamira na to no mumura omonene bomochio iga nere tigara tutebikia maetegoro ye mubasukano iga maybe nere arate story ya family yae igoro ya isena ngina nabo iga bana bamuha baba iga babete bagusira. Karibu sana. Asama leta ngoro ku Kelvin Mokaya nincho mumura mobane nebwe family ya nyalitike gusira abayiboli baba ba ninche natere buno mumura na ninche natere buna tato mwa abana buna mama mwa abana arengeri tukoria ichuma stariki 22 konyara nabo kire gochegasi yane kuna kira lituko egasi ngocha nakora ni gasi hotel niyo narite koboka chinsa chieke mandu saa 10 nabo kire na chire gasi ona litukeri una kawaida yane ngaboka saa 10 nkaende gasi nanga nakolire gasi chikire saa 12:40 ne nganyara gosokia simu yane kuri mubuke simu yalingi silent alindo chenga kire simu chinyinge chietandi 20 ngabwatanga ke simu ngaboli na maite nambe ine yalingi nambe ngeni pero na ke simu ngatebu Mokaya nchumba kainga egentongero kyabiringa olia kabutoresi inkabutoresi mina ndenga akabuya senje tangereste ngi kyabete pero na ke simu ya kabirenga mboli ingi kera wanda inchemba kainga aganta Mokaya abayibuli babo bayerere nyomba tato mino na no mwana mino bayerere nyomba nali ali ngimogete koru estwali ngenga kyo mo murata okara nere gasi tukayanda rende koriye gali togochira inka gali tukanyora tugaikainka pero ngete inka chirange saa 1:50 nali ngete mbaka compound yeito Saa 1:50 ya Maragoba ya Mambi ya nali ngete mbaka compound yeito rende ngachiwonje buna nchete bonchukana na bondo cha abantu bayete ngatebugol ne tato meno yere tali ngonchoka koru mayaga yegesona koru ese dirisa ya rogol ngawara kiwol ne mamo mino na moisko mino tinyaliti kwa mini maisane lakini nanyaliti kwa bagin korora bono kende nke yonda akole ngawona nkaene kya inganeke maene abayiboli bane mbayete no nenyaroka ya minte kombwati no muibone mbayete yani ebayete mpaka tokonyara korora kieni kyo muntu egento ariyoka na maugoka ekina kegento yoka na roche ndi wa kwanza na mamu no gusena 3 minori omwe bono litukelia Friday 22nd yalenga Alhamisi tariki 21 konyara twagambire no monno mitona ngakirete simi cyarenge saa 5 tukagamba nere sengenja mangana naro twalingo kwana alenge gonkonya twagambite nere mbaka nge saa 5:30 kamya gonta ibono nabo korara Thursday yalenga Thursday tariki 21 yogo tukobokiera 22 nali twagambite na baraburi omweli mba detigoro ya attack ya lenge Wednesday mba ngereste kende sengenjo ento twagambite na barabu omuntu olenko ndigerie gasi nera itonera balengo gamba nere mambi yae ndo ichume imambi yae ngende ntomero omuntu oyo ebintu natayite komutumera achandigerie gasi inka arondi kwa lengo lyo mwali ndikwa rochanite na barabu 1-on-1 nkai na rochanite na barabu uno mwako yo lenge ko chaka iga January sengenche na ruete iga chitariki 3 ali twarochanite na buli omweli January January sona haibono ingake yonsi pia yao meta bosongo kunya kuri gasi yao kunya communicate na barabu gocha kawa nari kunya kwana bwesesi lakini kunya nolina bangire ngake wiki eyo nalina bangire nalengo che wiki ya lengo bwate nalina bangire nchenka mbakwani lakini kolende ngake chinyali tigoika mo basukano kawa kuruli bono bakabona yanki kyabirire ko kurera mangana abeire gako bantu irete kina gite DCI tugakora chinga kinke gange chiwiki ebere DCI bagatutebinga mbara bwatonde na inde mbabwa valid evidence yo kunyara kubwata abakeguru bakoretege korweki
lakini kolende buna nyasaye ali nyasaye twanyali tukobeka ama twanyali twararitia amang'ana ase radio station nase TV disiaye mbachagete gokora egasi yabo goikera bono iga buna togokwana iga bakagerwa mbaro babwatire no barekera oka musubati omino iga okobwati osirete kwanya gokwana nere nabo iga no maite igoro enyuomo yaye musubati oyo minto inche buna ngokwana iga nyuomo yaye namaite kende gionsi igoro ya nyuomo yaye ngokwana ntware ngokwana nere ase eng'encho naigwete ng'a ababwate totaiti gonkwanera lakini inche nkora nkomokwania nare nkomwakera nare esimi namokwania namobore naki ogenderete lakini nyuma yaye ekero getarabachi tariki 22 musubati oyo minto ntwagambete nere nanyarete koba tware ngochati WhatsApp egento amboreti ng'a mokaya ntaito ntomere siringi 500 inche nchiere nkamobori nkio taito gokorera chibesa echi agantai ntaito gochigoenda inka gokwani mama bono weekend eywo nari natakeire motomere chibesa lakini bono tingeti komotomera ng'ai amete musubati oyo minto tingonyara koeresa ase amenyete ase eng'encho nari inche timaiti ase amenyete no maite ng'a narenge in a relationship nomonto konyora namonyereirwe na omorugi one konyora omonyereire ontebiri ng'a musubati omino nanyuomire nere omonto biekontebeti ng'a nanyuomire lakini korende ase eng'encho konyora abaibori batarantebi nare nkobabori so fanki gwete bono abantu aba egotebekana bachete kwatake nakwaigure story yaba story yabo tindaigwa lakini egento ngigwete ng'a abanto mbabwatire bareme tindaigwa story yabo ende bonsi bagoteba nki kiagerete bakabwatwa mwancho murigereria ekero korigereria omomuro iga nere omomuro omonene bwomochio iga nande tameti iga amete bosongo ase agokora ekebarua ase eng'encho ya kwerigeria nobogima buna boro abakong'u siku hizi bono ekero omonto amete bosongo nabo okonyora konya gwaka esimo gochaka kwanya kobwatia ng'aki abanto imagine okorangeriwa ase okoboka gochia egasi kwabokire gochia emeremo egasi kwabokire gochia buna eroutine yago ya kawaida and then omagocha gwakerwa esimi later atebwa ng'a mama omino tata omino bana bamino mbaye just imagine the scenario then omae korwa roche bagase omae konyora amauga abantu bagiite to a point batari kuba recognized. It's very painful. Pole sana ndugu yangu. Ekero kwali bakakwana na muntu kurigeretia ase kamera eri nki kio mwali orabakwanire chinse chiabona nche egento ndakwanira abantu baminto egento ndabatebi ng'a ase ebinyoro momenyete kero kende mokorera muntu onde bwensi motamanyeti tema gochungusa omonto oyo monto ki ase eng'encho abantu abakagerwa babwatire egotebekana ng'a abantu abwo mbakaberire ekenyoro eke nabo bagakorire egasi ekenyoro eke korende onde taiyo obamanyete ase igo ngoteba ndonsi esimo ntegererete egento ndatebia nonye na abagambi baito tiga bateme kobwatia mbanto ki aba bachire ebinyoro abanto abageni bachire ebinyoro banyare komanya mbanto ki naende banyare komanya egasi ya abanto abwo ase ekenyoro ekio ngento ki bagokora ase ekenyoro ekio namancho murigere nande by the way no mumuro yateba egasi no konya kwirigeria ali sensema ngasi kiogora busongari egasi ngokora busongo ni egasi hoteli ncho nigonde chef no ngonya gusikeria ekebarua kiane kio obogima kia miaine kira rituko tindanyora gasi erankonye siboni iga nyari korendera abana abaminto ase igo abancho abaminto nari nkobasaba onde bwensi ewell wisha eranyare gokunu nenyare korambora okoboko kwaye gocha history enyare gogotokonya inche nigo nsomerete food and beverage nasomete koru Kisii Polytechnic ase bono iga tindanyora gasi ende yonsi nari ngosaba mosamari omuya onde bwensi anyare gakondigeria egasi na inche nari ndanyare gosikia abana abaminto natigeirwe iga.
By the way, nande so far buna matanga gendrete iga no igwete family iga is very down muromo abanya maremo monne buna kwana no iga orega iga bono buno muromo ne utigaira bono buno moibori ya reise nere ngina bana bamwe ababega bandi bali school na boigo aba banda bake mbabwate contribution line babwate pay bill ibabwate iyo muntu ndwansi arataga uchanga kibasa uchisi bale sincho gosire mepango endrete na onde bwansi urataga support mu muro iga on a personal level you can still contact him pay bill number iga nonye bwatire to mutu ninye bwatire to mutu nigere till number taliere pay bill nigere till number gasoma 60 96 124 ngire olre 90 ere gasoma 60 96 124 eriete koleta Sabina Nyamuita ni gare baba bono ronere no esiboniga ne no tomenyeta asali esengencho ntware nkonyara gutigara nyamakoro tesengencho nyomba teyo bintu tokorarira mbiyo yanga bana ba minto mbabwati batigarite ne yanga eri ya mubere yo kabona kikiagarite tukaenda esibaba tonyare kora konya gusikerio bogimoro torare gose onde bwensi omusamario muyana twagachira none nyomba twakomenya esiboniga ntobwati nyomba bana ba minto mbabwati bitago bagochira school uniform mbabwati bikoro to mbabwati egento babwati ne yanga eri ya mubere yo keri banyari tukaba bagotamanera kuri nyomba. Namba yawe sim personal nererie namba ya ni sim ni 07 14 98 35 87 nero mulita kia koleta Kelvin Mukaya Makini. Kelvin ndarachi go tikandete baswat bamino family ino gaiganka ngaki ero yabangiri gore amangana ya toranyara gwikera buya lakini kolende emerobiri tobwate emerobiri ne yenyomba alafu emerobiri ya matange mayago chekerea twanyorire nyomba seigo na tuteba inga ba minto ntotaite ko bayeni nabo toko bayeni lakini ntobwate na ne nyomba storage tubabeke eri ntonyare ko bayeni. Pole sana mwana mtu sango bahali chinguru asante andi mtu arakorema nga justice ya Bible baino ngotokere ingalia ule mwele somo tokuligereti nderi ganalia lia mwele somo tokuligereti ndanyare ko moteringa anyare gotusabira atusabire ndari Nyasaye aranyare gotuo obole mutonyare tonyare gotambuka amatemo yale bosiyeito na makongu lakini etokolemereri moto sabira abana ba mintando nsisimole mwendere gotobeka sama sabo yabona mwanchu muligereri inte koleta baswati bamwabo abo barenge ase inke that very day mubasukano igo kolekanete na bunte koleta chinsa ekigachi abano ya boni gabanta abonsi piba mete sobo mamo mwabo oba abo mwabo azenge ncho bwo babora senke iga eboro bonene na mebibo mipango teraba investigation bado negendrete nyombate iyo ono yani the safest place barabe sobo mamo mwabe yoro babo mwabo tiande taba nyaruka abaiga tukwane na barabu barakwana inki bamayete osenki barochiri tukeriga alafu tuchiko kwana ne anko yabo oyore mu murumu abo ngina nera twerese lingana liyo mwale tuchiko koro kwa sae togenda ndare wanchu muligereri ne lingana libwato buli tobonene sana chinsame chike chenya makoroto imagine mamu minako yikoro tato mino musubati mino no mwana wayo moke abayiga ngo kikoreta abayiga next na abanyaruka babere abale kibarongo bale form 4 bale ngo litukeriga mu basukano yigo gokolekana barabuba baraire nyombe ngao oyo kitoko bakonya no mwana obo umwabo orenge nyombe iga nene kitoko soka gacha kubatura bagacha kuikonya just imagine nabungoleta gaiga na barabara tukuonera barate binga kiarende poleni sana asante asamalita nga kimokurwa asamalita ngurko Ivin Nyancho Ivin aye asiri tangu Sarvin Nyamuita poleni sana by the way soko siria Bible wine sana moto teiri tukeriga kiri arenge kurumuga sukuru igoro paka tukeriga mangana yasti gokorekana what do you know wasoli mambo ya to alindi lakini wano gutuko bukira aramisi bali batagurite nyumba
nari mama nari batagũrĩtĩrio bagaca-inĩ gũtagũra nitũ nĩtũiguĩte buna bakubucha amache kũrũ gĩcigo kumakuburio mũsibati ũyũ nitũ niki kĩng'igũĩte gĩkonya kũbugio bunyansisco eng'ombe ikari ogontei mama tacogetie eng'ombe akona mwakumũria omonto naigure orusirie ekebuchero gĩsona ingwota riko biarenge saa tatu inche bono tiga ng'eringani ndare nari torare bono oyomo are kobucha oyonde gakominyoki gochia gĩsona onye kuumora gakonya gotagũra bono nari oborau bobameserete korwa nyomba bagasitoka bagatama bagatiga egoti nsaga bono nari mama achete koimoka riria atete gosoka isiko komakonya ore oborau bogwaka gochia nyomba makobori embe eye korwa korwa isiko naki egokora yaka gochia nyomba makorigereria enyasi komakonya ore etagũire magotei tata mogaka bokango tata okomakoboka makorangeria abo baraire na barabwo naki abana bane nomore tata noo tore naintwe ogocha chikoni ogotobori nomore noo tore igo orabona soka gocha tokomakonya ore enyomba etagũire tokomakomori iga mware gocha gokwera nyomba totamaete okomanya gototei ira nainwe morare intwe tiga toisaranse tobaganie ase bakorwera onde agocha omobori egoti ene eyamo omonto oseka oteba inche timaeti na eyamo bono tokabuta isiko abwo rituko rigima Thursday bokaira nakera bwaira tata agatotebia tata okonyora ochire chishughuli chiaye gochia kisi akaira na marogo magototebia nako ogoteba omogambi tamaeti abwo batagũrete mwana iga naba maete lakini tateeti gokwana komagototebia inche omoyo onyangire ase eng'encho intwe mbari togokuna koboka intwe ntokomanya indi torarwa ense eye bono egento mware gokora chokoni iga abwo nebwate obwoga etango gochia torare twensi amo totokomotebia intwe yaya intwe chokoni mbuya tore nere intwe tiga torare ase tonarete komagototebia genda bono komagotoiburia ogototebia sieka bono chitirisa chiaino korwa tokomotebia naye rende tobungere gocha isiko okobunga nari egento buna saa sita iga bakabera barabwo mbagenderete preparation mosibati omonto mambia agende esukuru tokobera iga yaani barabwo ntomaeti gose mbachiete korara intwe bono itoraire chokoni tokirete goika egento buna saa sita iga tokomanya koigwa mama na mosibati omonto bagokura komakoboria oyo gose mama agokurera iga ase nini tokoigwa akirire komagotebia oyo gaki amang'ana abeire amabe naki bono togokora tochikorigeria chitirisa etosiekere ebibungo ntobwati ebibungo ebairete naki bono togokora tokomanya kontebia tiga tokire oyo orabe moyo acha atoture totama tokomanya gokira nabo toigwete chimesa chikobuga chikabati ebirogo bigwakakaniwa ogoteba gaki rero bono nari twakore naki togokora simi ntobwati nari toberete nari mosibati oyo omonto chiaikire saa 10 agotura korwa etirisa tokomoboria aye ning'o komanya gototebia inche stesi naki gaki mama bayire ng'igorere nsoe tokomotebia yeterie ekebungo nse ya omorango tokebwate okomanya gogieteri tokomoigora etirisa ogosoa gocha nyomba mokomoria naki ore iga bono nonye na ekieni tokomaete mogototebia gaki nanyureria oki bobe nari togasaine komotinia ogototebia gaki ng'igwete mbwatire emioyo gaki ntauririe amache enywe nari togasaine komotauriria amache anywe nari twarora yasidire mbari koirana nande magoteba tiga tosokere chitirisa ng'ora nari tosogete togacha mpaka geti iga twatirimboka gocha matau nari torigetie omobu togatama tochiete chichirani chiare togakera omogambi esime nari omogambi achete gototebia eyo ni emergency nabo egotokea daeka ende yonsi minyoka morimi omorero intwe nari tominyogete gocha togasinyia nonye na omorero ng'ai tokorimeria tokanyora nonye na onde taraika eri omorero gwoka omonto nonye na oyomo taraika nari tochagete gokura nari abanto basoete kominyoka gocha kimambia nari bogokia saa 12 nari omogambi agoika nari agotorangeria abana bari banya gosira inche gocha intwe tokania komagotoboria yaani more noboene mama omino na tata omino ebakubosa yaani momaeti mbaimogeti chironi korwa ebiombe komagotosomorera riruga rigoteba ng'ati payment for organization komagotoboria momaete amang'ana aito tokomotebia intwe mbana gototebia nki rende mokonya korera naende nabia ebi baitete komakomotebia intwe ntwamaete bono nari tomotebeti rende tokonyere mosibati omonto nari eru achiete akamoire nyagitari oiga bono omoke oyo iga omoke nari amoirete nyagitari
nanda kamwire ni nandi to chiete nandi nyamakoro toro kwa nyitani mukuru wa wanka gache tukana rinde soma kuru saa 10 mosogete kuru nyombaga mukomye ko gase jirani mwakira umugambi abatenge ni emergency irana muji muri myumura irana mwandu muri myumura mugambi ngakya kuru Evan Storoli umo chief was umo assistant chief asa ese location kie Nyamakoro to location bone ilmu kuira na muira nire bakagaiga bado bantu mbayo bagaje kuja saa 12 nkimwaro chabone kira bantu bachaga ntundoro iskendo murero guka toro cyo kunyabuka mwancho muligere is a very sad situation gaiga mwigwetera kinya abana bakwereza abana Kibarongo abanyaruka bale form 4 nayo soma Eru secondary hai Rangenyo girls a day school mwensi boarding mwensi ne boarding ngaki motalinge school litkeli ikanya school njira yo ona limwale cyo koenda okay story ya your sister rongo kimonye manyite Erongo nyagwaka alinge kera alinge ga ukiri chesu amete no musacha kunyagwaka alinge simingo musacha na muchandite aguchi kumusabe sabuni amataiti go guchingo gunyakona basubate bamino bakuwege sabuni no sabe nchenga inkurusi ai my sister rojo gumagwa makongeire agatega abana mama linde lya stiganyicha bana nkateke ninge yonda akole Tianche bono nche kwende skuru ge kogero ukanire takuaramia kende yonsinga na bonda asome mubuge nande na chiete semina gatebe musubati tata keirigo soma mono kubwa musachi ona kamukani tagenda skuru bana bachite no mwana uyomoke mwancho muligereria nelingana likongo sana yani timbo atinche ngento komenta gwetera mangana aye abana baiga trauma baite ira soma mabo samatka a few days na makongo sana Oigomna bo bagukwanega bamete sobo mamu mwabo uyorongi nakuru chianko chino chirasaiga chiro cho ngakichi ku relate na ini oiri mboli buye they neglected your family nyange bali batanye tuwato buli moga nene kubabu au ne chianko Nao bate ati minto we tote basoma kubeta na bana babo basoma Chumuligere no gweta mwana wako kwana kurugaye abana ba nkogende bali school nandi mbaga nityo bokonyi bwabo ayibo toligereti namba ya mumuru mwabone till number yokubaya konya asencheremo no ere gaiga nonde bwensi urata kuba konya igoro yichianga na iguna chianga chene chon spino chia yirite bitabu nyomba kiregento kini ke yoya atigale kiregento no kibiyerete ko bichianga chisati weti ebitabu kiregento no kibiyerete ndutigalete na kindi otosa ogete ni yanga ya mubi ndora taka konya abana baiga naboko bakonya inamba ya murumu abono erega igasoma mu basimameta anko yabo nerengo chikoleta ga maybe nabago share extensively ngakituranyale ko konye family yiga because ere nabara manye zaidi but it's a big trauma karo ko imagine abana bako resenjera bunye tibo atmaswali ndenda ngende ko boli asenge njai ba etere sofa na makong na manne bon poleni sana imetenga nyasa ko ba problem asonsi by the way nandi mosemeli nyasa keresingati Mancho muligeti gandete anko yae acha no mwana oyigo chitoko konya abayiga elio tokole kuru chinseme chiga Mancho muligereri yabeire butiko sana embura yatuga iga kango twakole tomugano kale lakini singe ncho yembura nabara ibande mbali bachi bacha ga igabona mangana aturubona batirende ntogenderete eli tokole kuru chinseme chiga anko yabana abayiga ne yaronkoleta abayiga oyuri mu murumu abo mahamu mwabo asibamenyete bono iga currently imagine moko yero seino ga condition for environment tiyo ya bid mogende sobo mambo mino no at least mubwato molembe mokeigo wo komenyera
tiga muretara tuteinkia maite gure tukeriga nabo igonkia maite gure musubati mwabona bamenyo bwa ese enka ya egaiga na litukeriga lia aramisi ebata ibasabu mabwabo bwensi ngikialenga karibu sana bia muno murari aselibaga incha selida nguru kilio faskenga inche ne anko yabo igwaba mamu mwabasirete oyoro musubati ominto nitukolie chuma iyo ngakire simambia noyo mobwa wa mame bane kaonte bia krawaska yole amate nondeka inchugwa ngo musodi omino ngayirete nyumba nabana nali nsugete nali imbogete ko prepare mama ominto nere mobero yeto libiego kamo prepare psychologically nkamoleta pake assassin gocha tukarole bikone musodi ominto yirete nyumba moko yone umwana olingo ade university lidukeli lyechuma amono umwana oye ekimwerere kya miezi 3 bonsi pia bayirete nyumba babere liwe ka tuwajete chinsa cha mambi tuwajete kiro mundu ayete beyond recognition tokora ngoli mundu lakini ende wetera singulu nya sai abana bamenyete soma mumu abe yera ali magombo into tobabwate abana una basogete kuri nyumba yamba ebasogete ne yangeri ya mubere kubwa muno ebitabu bya abana babaye osoma wale form 4 no yole grade 6 kirendo kyabe kiyete nyumba asaba ibuli abali aseboniga mbabwati nyumba iga buna tuikaranse iga yansogotole mbabwati nyumba bakorara enyumba eli bawate nganero yalinge yaba ibuli nejokoni nyumba eli yaba ibuli yayete kaera pi so asebono iga ninje mbabwate lakini enyumba negendete kwa gacho aseboni eyo egerete amasishi airenga ki aire time awo chikoba next week lituli chuma ndo ndete nyumba eyo nabanyakinyoro yamba gendete go kubeko mugyo mone konyoranga nyumba eyo yaelire eliegere kero turanyale kwa ni abamu abo tonyolenga enyumba no abana bakuru amajikwania abayibuli ababo nje nayo sabaiga abantu baminto bali babwato wanjokuye koranje kelikendora toko bwate konya abana aba una baidie ko batebye nabayitrete mechandereyo musikuliya umwana oyo rangina sendaiga ono mwana oli Nyasaye arogete kurwa somoliroli lero lenga senyumbeli yete lakini wetera singulu cha Nyasaye akamoroka kuruororo akaja wakonya abana abande bamwabo una mwara bagukwana barawe bangejokoni oyagacha kabayigolera ekero anyoranga abayibuli baye basirio baitirwe na muswati omwabo gaitire mere aliponya ya chupuchupu kurwa senyumba eyo asego onde bwensi bwato gwani okuye ase baby yemwe ewa kamuranje konya abana aba banyole none yanga bakubeka banyole ikoroto bakubeka banyole chinjera cyo kwandi school na barabunya saba konya egere amatukale mutwe Nyasaye abayole chinjera para osemaje wekonya ne serikali itongo batebiga biyamona se gasemokora ekiagera ntoma idose obumaene mbororekana kolende wetera singuru chia abadisi yayo bakeroka biyamona se gasini na inemo endre abana bakonyora obumaene bwabo na sisi tutashukuru na nayo tebya abantu baminto bali batemire korua kende keliba bwate abayishimiwa baminto abagira se omochio oyo minto o initiated this program Mr. Tom Nyagaka Sokoro mwensi byongo era ngambiamu Cherusha abamu abo abayishimiwa balenga yasitukulia lero yasaba seni na ndimo endele ko gotetea bali batali kwenyara se whichever community they come from
kuna kuba ngosaba kwa nenga kora nyole kende okonya baiwa abane eltonyo chinguru jo basikia sto kunyara condition yo mongino mino boniga sofanga kiere bune condition ya yera seboniga nale omunyonge kidogo ikiaere kia munyole bune umubasukano lakini ndo ende kumuikange na abasani mbagende ndo kumuikange ndojenga wetera sama sabaino nyasaye naye ndo kumurwanira ondo uratake kugamba naye personally uragani kugamba naye bune yanko ararenchera murabwatirane maybe go support kende gyonsie kyao maybe you can give your number singe muntu narura renga maybe ara atakugamba lende muraigwana zaidi whoever oragani ko manya more on what conspired na bako ngakira wetera senambeye na botoko gamba 0710 84 6075 Cleophas Kenga. Okay. Tumari usano nganjire mwana oiga sincharo moke tumobeka on camera singinjana role ngoro that day it will be okay. It will be okay. Manchumaligereri tigatokole kurwa sai gara kinto kora tutara kwana no mwana oiga munyarako moke tigatotenga kyakorokwa grade ile ngale erenga kyama itegore story because nere vieka a witness of what happened nitukelia karibu sana. Asante Samaria tankuru kustesi kila mkini ande grade 6 na utata ruwete chisuguri chae agatei chibanango cha mitoni nchitorarega bagakan nche nuona tekorara yero igau na mwisiko mitono mwana wana mama na tata nko banga bari mwisiko mito naende mambia school nche nindairi no mwana sastega ikankaigwa murango goto tata narete keraga soka naria guchasie kumaranga ngayo mama ukura na mwisiko mtake ngayo ba ukira nari nsete getandanyara ngakira ngayuri musu liberera ngasoka ngende nganya tata nabe kiro kero nara sibira mako namaguru ngachikumukuna tari gukwa na mwisiko mtono waraire nsagu nene natemete kumukuna tari gukwa na mama ngenda guchira mume ngamukuna tari gukwa ngaina na guchera ke mtu asiegete bedroom yabe tirisangu sie kabali ngene ke ngatema chuchini ngarige ke bungu ngakenyara nesimi ya mwisiko mtono kaboko ngaigure tirisanga tamange na ngarangere esiko bamito bakamburi na ngabateye bakangure ngabateye tobera sinini tukabera tugatema tukabera yango tuchira bari tugatama nariyo tuchete are tugachikurange chichirana iga se karokonyara tatu mino mamo na mwisiko mino umuriro norenge nyumba konyara turagwatero buyana amario kechi moyo barenge umurenge sitting room ga onde tayo konyara bachire na igoto na bagwakira ne murango bakora abanda banko bayigwete karabatse nyumba gaye na bayigwete bako umurango ito kero ko ibarango bugoro akaro wete bona umuriro konyara biro munene then what happened nari rutotamete wa umancho muligiriri mwaita maswali nare urasni kubuli umwana umuke one that is what happened one imagine mwana grade 6 a candidate ya grade 6 na baiga manage candidate ya form 4 imagine mwana grade 6 for messenger buniga ibintu biro chembiro nana sobosibwa you can just imagine the trauma. I don't want even to ask more questions yes mwana we manganara na makong just support this family wherever you can. The uncle is here esimia no erega uyo rata kugamba neremo the till number is here bali barata go support your family in anything just send your contribution to this till number umrumu abo monene wale iga number ya ntu abeka iga uyo rata gukwana na ere gusorata kum support in any way abara ivon speak bara imba chaga iga kubeka the video abara ikibakwana maybe nero na mokora aiba kora lakini ende oyo rata ko punish abantu please don't punish abantu to a point utikabana egesa kukengie kiga. It's a very bad scenario nege ntugia koleka ndire gusi ikireke bezaidi timba tikete comment
akinya sati gaba ya obolemu and you will be successful. Yeah. You will be okay. Okay, Mungu atakusaidia na haya yote yataisha. Alright, be strong. Unataka kukonya mwana oiga personally ngano mwana oiga kukonya, talk to the uncle. The uncle maybe can reach me and inga mu amukonyete oyo urata kukonya specifically mwana oyo mentally in anything you can still do it. Tabu ati no ya nga James biology no jari nanya sa yo tutoko mukonya guru ase nyombe iga nera garanga kiti gamyo kakonya bana bamu abo akoira na kanyara bona nyomba yon speakende nkeya tumba tikende comment guru asa tumba tinga na ndende commenta wetara iga twakwandire chema kana itinko kutumere nesu mukana wote.